Akashvani Kohima, khihni June 3, 29 nimung kam chiki 2023. Kheakü, thuruk khingba, 845 tsokhe lünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh, khihni yapsu, hansode thiyusho sheakbo kheamikheahshihchoh. Akhuhde adungto yumukbo. Governor La Ganesan nü district bo thsungkheak, adungto yihnüpü lakhi phi infrastructure bo dünthado. Centre nü Frontier Naga Territory lupü keokhi ju Eastern Nagaland People's Organization nü leangkhido. Tüsho, Ao Senen nü Law Commission of India kilim, Nagaland ju Uniform Civil Code of yo purview chingnü aleangkheak zopü thado. Thiyusho sheakbo akhinashude kheamikheahshihchoh. Nagaland yo ang La Ganesan nü thakhi Nagaland yo district alala ching adungto yihnüpü lakhi phi infrastructure bo, amikheah atsü healthcare, limro atsü tüsho banking thsüpung khiungshihpü apinü mürangchoh de thado. Khihni Chümoukedima ching Rhododendron Hall ching Civil Society Organization tüsho Head of Departments bolung thiyu khün thründungpü küdang binkhi ching thiyu thayukkhi ching ang nü thakhi amikheah jihkhi ching shelangshe mükheah müjihde api rhubea de thado. Tüsho apinü thakhi apinü New Education Policy kam chiki 2023 ching Indian education system ju alünü alala bepü yihnüpü ayan müthrikhukbe tüsho amikheah yimrü thsungkheak ah de thado. La Ganesan nü akhirübo alü ngüshihpü educational centres alala kilim national policies lungkinü rhimopü thakhido. Ang nü atsü healthcare, TB tuksü dikheakshihpü, Jal Jeevan Mission ju tükde rhimopü tüsho kiulongpung bo ching banking tüsho sho kheaksoshihpü amikheah jihpü financial literacy camp bo lupü yihnüpü lakhi dünshe thakhiungdo. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO nü athakhi India yo government nü legislative, executive, administration tüsho financial autonomy bebah Frontier Naga Territory tankihpü akeokhi ju leangkhido de thado. ENPO nü athakhi Nagarü keoniorübo rukhüh atrachihbah lapü mürükhi lümjihbah Nagaland state ju achamnakpü müthade haleang leangkhi kheahde thado. ENPO nü athakhi Eastern Nagaland region yo mihtsürü boyo lümkhi akuk ngüshihpü kheakü rhimo rhipü thsakhamkhi yo rhimobo ju kam thürü dunglim akheahlobah. Ha thsungkheak thüne Eastern Nagaland region yo mihtsürübo Chang, Khiamniungan, Konyak, Phom, Sangtam, Tikhir tüsho Yimkhiungrübo Eastern Nagaland People's Organization hode state government tüsho Nagarü keoniorübo kilim Eastern Nagaland yo mihtsürübonü kheangde lakhi ju akuk ngüshihpü thsungkheak arung jihshihpü thakhido. Nagaland government nü Kohima ching June 3 nimung consultative küdang lupü lakhi sü state yo Eastern districts thuruk Tuensang, Mon, Longleng, Kiphire, Shamator tüsho Noklak yo autonomous councils tankihpü akeokhi ki hode sho akhin lodo. Ha thiyusheak ju wüni akhiukshihdo. Principal Secretary Home Abhijit Sinha nü athakhi consultative küdang ju musokhitkhi kuhi akhiukkhi nü thiyusheak müjihloyi khiungde sho akhin lochoh de thado. Ao Senen nü Law Commission of India kilim Nagaland ju Uniform Civil Code, UCC yo purview chingnü aleangkheak zopü thado. Member Secretary Law Commission of India kilim kaku jihkhi ching Ao Senen nü thakhi Nagaland ching UCC yuksho India yo Constitution yo Article 321A pukhupnü Naga customary law ahori de lakhi amütsan jihbah lakhi ju leangde mükheahyukkhi ah de thado. Ha ching thakhi India ching state bolung Nagaland lang mütsande political agreement hode 16th Point Agreement thsübah India government yo representatives tüsho Naga People's Convention ane 16-chihbah atankih kheah de thado. Senen nü athakhi 16 Point Agreement ju Constitution 13 Amendment Act kam 1962 nü Nagaland state thsungkheak Article 321A special provision yukbah ajihkheah de thado. Nagaland ang La Ganesan nü thakhi lomi yo kam 5 plant mungji aphu aphu hode lomi tüsho states yo lalim thsungkheak ato rhimojihdo. Khihni Chümoukedima ching münchi ching ang nü thakhi kam 5 plants hode state ahihkhüh nihbe yo states shuhkihdo tütüshe kam ahihkhüh limro tüsho ching nü küpkhuk ngükhi nü Nagaland nü rhimo ahihkhüh ching jakihde mükhukde bahdo de thado. Ang nü mürü lomi yobo yamphuhde üpü alü mürangpü la tüsho mungtsü lapü inüpü lakhi dün thado. Nagaland mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio nü Eid ul-Azha yo thünio mung chingnü Muslimrü keoniorübo kilim asühpü salam mükheahshihdo. Rio nü tweet ching lümlung atsü hode isa rhangdung ju mungtsü tüsho asühkhinü arihako ha Eid mung ching lashang de thado. All India Radio chingnü thiyusheakbo kheah mükheahshihchoh. Nüsanü harü thiyusheakbo ju News Bulletin, News on Air app yungsho YouTube channel News on Air ching abahshe anikhukbah. Tüsho isa kheakü Yimkhiungrü münchi ju July 1 chingnü rümbah le yapsu thuruk kingbah atikheak thürü chingnü atankihbah. Geographical Indication, GI, thsungkheaknü DoNER Ministry bukkhüpnü North Eastern Regional Agricultural Marketing Corporation hodenü wochakrübo chi 270bo kilim GI tagging ju ahorüpü thsungkheaknü tüsho NERMC ju certification jihpü thsungkheaknü arübo kilim amikheah jihpü thsungkheak seminar jihdo. Tüsho ha ching Nagarü, Naga yo bengena tüsho Nagarü yo luhak harübo ju yangrübo junü ha münchi ching berungdo. Managing Director NERAMAC Commodore Rajiv Ashok retired nü athakhi GI initiative hodenü kheakü isanü jipülungkinü wochakde arükhi kukrukbo ju müdükheakshihde ahorüpü thsungkheaknü thakhido. Tüsho apinü athakhi kheakü ha tagging thsükhi hodenü isa yo alo ching khiukkhi tsühpü yungpübo ju kaplobah alabah ju hodenü kheaküshe marketing thsungkheakshe yintsü yindopü thsungkheaknüshe arungbah de thado. Tüsho GI certification ching North East region ching tsühpü yungbe 13 mütsanbah la ha bolung Tripura Queen Anaras ju North East region ching khülang la tüsho GI symbol tüsho certification harü hodenü wochakrübo kilim yintsü yindopung khiungshihbah tüsho arungbah tüsho arübo kilimshe alü muloshihkukbah Ashoknü athakhi ha wochakrü communitybo kilim arungpü thsungkheak tüsho isa jipülungki chingnü yangzü yangdode arükhi ju müdükheakshihpü thsungkheaknü rhimochoh de thado. Managing Director of National Bank for Agriculture and Rural Development, NABARD, Dhyakala Ao nü athakhi state government nü agricultural authorities tüsho ayekhi stakeholders bolung bebah le kheakü geographical indication thsungkheaknü tüsho GI protection harübo thsungkheaknü rhimochoh de thado tüsho ha ching seminar jihkhi ching Kohima ching ngüni Dhyakala nü athakhi GI tag ha hodenü isa yo traditional kukrukbo ju yangzü yangdokhibo harübo ju shuhkihbah tüsho state ching harü wochakrübo kilim sho muloshihkukbah de thado tüsho apinü athakhi Nagarü yo shing tüsho anaras Medziphema ching ngüde alakhi harübo ju horticultural thsungkheaknü Nagaland ching khide shuhkihpü mükheahkhi lah de thado tüsho Dhyakala nü amükheahshihkhi NABARD hodenü harübo kilim tüsho SHG yungsho Farmer Club Federation, Marketing Federation, Producer Organization, Cooperatives harübo kilim GI registration tüsho post registration activities thsungkheakshe sho arung jihbah. Mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio nü ngüni Directorate of Minority Affairs lung küdang bindo. Rio nü athakhi kheakü ha ching adungto thsüde akenangde üpü ju alala kilim rukhüh kuhi atsü jihpü thsungkheak mükheahkhi zobia de thado tüsho tweet hodenü Rio nü amükheahshihkhi arübe kim ching kheakü abube ching lakhi communitiesbo harübo ju shuhkihpü thsungkheaknüshe alala rukhüh rhimopü inüpü lah de thado tüsho püpü küdang ching Rio nü Science and Technology Department tüsho Nagaland Science and Technology Council, NASTEC angi nü rhimode arükhibo kheahlodo. Rio nü tweet ching athakhi ha küdang ching innovation, research advancement tüsho rukhüh rhimopü tüsho arübe kim ching kuruk rhimosho atsüba harübo thsungkheak alala atsangashihdo tüsho mitan kiulongthsürünü athakhi Nagaland ju kheakü isa yo traditional science tüsho technology know-how ha hodenü rhimode üpü thsungkheak mürangchoh de thado. Health and Family Welfare Department tüsho Cure International India Trust, Cure India hodenü kheakü kam 5 thsungkheaknü June khinu 28 nimung memorandum thrütachihkhi ludo tüsho ha ching memorandum thrütachihchoki Commissioner and Secretary Health and Welfare Y Kikheto Sema nü Cure India hodenü azürübo 303bo kilim obesity jihkhi tüsho club foot management harübo kam 5 thsungkheaknü rehabilitation, foot abduction harübo thsungkheak rhimo jihkhi dün makshe jihdo. Sema nü athakhi harü Nagaland ching khungarübo yihnüpü lakhi, arünü yihnüpü lakhi tüsho arü yo lümkhi tüsho deformity yungsho zip tüsho arü mütsü müyangkhibo, arü jingbo, mütsahkhukde alarübo, harübo kilim rungpü thsungkheak rhimojihkhi dün makshe jihdo. Tuensang District Administration nü kheakü lolongbe atotobo Senyu, Nala, Tuensang tüsho Longleng thükheak National Highway 72B ha ching mütsahshihpü thiyukhüm jihdo. Tuensang Deputy Commissioner Lithrongla Tongpi Rutsa nü athakhi tütüshe lolongbe aninibo ju khide atün atode harü dangpungbo ching ju atsahbea de thado tüsho ha lolongbe atoto mütsahshihde abahpü kamkhi ju limro münde tsüabahkhi hodenü rhimochoh. Kheakü Changtongya tüsho Longleng ching National Highway 72 ching alo ato mündoabahkhi hodenü Deputy Commissioner Mokokchung Züvise Pochi nü lolongbebo mütsahshihpü thiyukhüm jihdo tüsho DC nü athakhi ha alo mündoabahkhi ju shuakhinpü nimung 4 yungsho 5 lubah de mükheahshihdo. Ha ntsahtsahribo Longleng Jingdong, IR Camp, Nitnyu tüsho Mirangkong harübo limro chingnü atsahshihpü mükheahshihchoh. Thiyusheak arün thsüde adungto yimukbo khülang mükheahshihchoh. Governor La Ganesan nü districtbo thsungkheak adungto yihnüpü lakhi phi infrastructurebo dün thado. Centre nü Frontier Naga Territory lupü keokhi ju Eastern Nagaland People Organization nü leangkhido. Tüsho Ao Sana nü Law Commission of India kilim Nagaland ju Uniform Civil Code yo purview chingnü aleangkheak zopü thakhido. Kheakü lili tüsho api borübonü khün thsükhi sobah.